Mmohi ya ratehang wa Sesotho Sermons and Programs, re ya o dumedisa kajeno. Lebitso la ka ke Moribe Lethapa. Ke na le ntate Thato Letuka. Ke yena ya tla re ngwathela bohobe bakeng sa sabata sa kajeno. Ke lakatsa hore ha ke se ke dumedise basebetsi mo ba tlang, ke se ke bekile difomo ke re ntate Letuka a ko dumedisa babuhi hohle mo ba leng teng ntate. Ke a le dumedisa babuhi ya buang le lona ke wa lona wa ka mehla ebile e se la o qala le la o qetela ya reng le ke le newe mohau le kgotso ke Modimo ntate le ke morena wa rona Jesu Kriste. Ra le ntate. Ke lakatsa hore re meme metswalle baratuwa hohle mo marangrang a YouTube e ka stana le Facebook hobane re tla kgola ditaba tse molemo ka nako ena eo mohlanka wa morena a tla ba ntse a re sebeletsa. Ditshimo tsena tseo ho bonahalang hore ruri Satane e tswile boswele e lahlela le ka difatuku le ka difalo hore kgapo ya yona e be kgolo, empa morena Jesu o se a hlotse. Amen. Ke lakatsa hore re be se re etsa thapelo ntate le hore o tle bo so o tswela pele. Okay. Ne ke re na wena a etsang empa hona bothata e etse moholo wa ka. Ke etse. Ntate Modimo ra boka ra rorisa hoseng wa kajeno morena Jehova. Mehauhelo ya hao lentswe la hao le re e metjha hoseng ho lo. Ke hoseng ona ntate tshebeletsong ya kajeno mo o boetseng hore ha o ihetse ho tla bua le rona ka mohlanka wa hao ntate David Thato Letuka. Re kopa o bue le rona re mametse. Moya o hallang ha ebe yena ya tisang dinnete tsena dikelellong tsa rona di hahele rako leo sera se kekeng sa leheletsa. Re o leboha ntate mo hlonofatsa babuhi hohle mo ba leng hona teng ntate ka nako ena ka lebitso la morena Jesu ra rapela ra leboha. Amen. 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 Ke kopa henda ke be se ke o lahlella marapo e le ya moholo. Ke a leboha. Jwalo ka ha ke ne se ke dumedisitse babui, ke dumela hore ditaba tsa rona di nepahetse. Ntate Moribe, ntate Thato, ditaba tsa rona re tlo di fumana bukeng ya Isaiah ya kgaolo ke ya 50 a nang le metso e 5. Okay. Isaiah chapter 55 verse 8. Ha ke tsebe hore na marangrang ntse ke hlaya hantle ka mono moholo a ko confirmele fela pele ke qala hore ntse hlile re le boemong. O monate haholo ntate o hlahile hantle haholo ha ona qholotso ya letho. Ke a leboha. Isaiah kgaolo ya 55 temana ke ya borobedi. Sehloho sa ditaba ke hore fela thato ya hao kapa thato ya rona ha se thato ya Modimo. Isaiah 55 temana ya borobedi yona ha e fumanehile re hobane mehopolo ya ka ha se mehopolo ya lona, ditsela tsa lona ha se ditsela tsa ka, ho bolela Jehova. Empa jwalo ka ha lehodimo le phahametse hodimo ho lefatshe, ditsela tsa ka di phahame jwalo hodimo ho ditsela tsa lona, le mehopolo ya ka hodimo ho mehopolo ya lona. Re a rapela ntate Modimo, re a leboha ka lentswe la hao leo re le badileng. A ko le toloke dipelong tsa rona, a ko le hlapolle morena hobane ke wena fela a nang le matla. Moya o hallang re a o mema kena dipelong, di suwe, di fe ditsebe tse ntjha tsa utlwa lentswe la hao, re tle re fetolwe ke lona ka tsela eo re neng re sa nahana. Morena ke mosebetsi wa hao ona, nka taolo morena, o kgabane le boqhetseke ba bana ba batho morena, bo felle le holeng morena, bo pudukane, bo phahame kganya le boholo ba hao morena. Boipele ba rona bo kwaele ka
bohlale ba lehodimo morena. Mme morena moo re tlang o hloleha ho fihla dipelong moya o hallang ha o ko hlolehe, ha ko fihla dipelong tsa bana ba hao, o qale ka ya tlang ho fana ka molaetsa ona lebitsong le matla la Kreste mo ke ra rapela, amen. Mmohi ya ratehang wa Sesotho Sermons, ditaba tsa rona kajeno di itshetlehile ditabeng tseno fela tsa hore thato ya rona ha se thato ya Modimo. Ke a kgola taba ena ke tena ke e hlahisa hobane hangata re le batho re iphumana re lakatsa hore Modimo a etse ka moo rona re lakatsang ka teng re le batho. Re iphumana re batla hore Modimo a tsamaye ka moo rona re lakatsang ka teng re le batho. Re iphumana re batla hore Modimo a nahane ka tsela eo rona re le batho re nahanang ka yona. Mme taba eno e qetelletse e etsa hore ba bang ba rona ba be le kgatello ya maikutlo, ba bang ba rona ba qetelle ba ipolaile, re lahlehetswe ke baratuwa ba rona, ba bang ba rona ba qetelle ba kula bokulo bo bong bo matla haholo kapa bo serase haholo ka puo ya morao, ka lebaka fela la hobane kutlwisiso ya rona ka Modimo e le hore o tlameha hore a tshwane le rona. Ke ka hoo ke ratang Bebele ya Sesotho. Bebele ya Sesotho ha e bua ka Modimo, o tla utlwa ha o ntso e bala mono, ha e re Modimo a re, e tla nne e re Modimo wa re. Kore ke rata hobane e le ka ho toboketsa taba hore Modimo ha se motho. Ke ka hoo le tsela eo a tlang ho beuwa ka yona ka hara Bebele ya Sesotho e tla etsa utlwe hore enwa e se le Modimo, ha e sa le Letuka. Ha re bua ka Letuka re tla re Letuka a re, mang a re. Empa ke e rata ha e qala fela e re tshimolohong Modimo o ne o hlole mahodimo le lefatshe, e le hore ke Modimo ha se motho. Modimo wa etsa tjena, Modimo wa bua mantswe ana kaofela, e seng Modimo wa bua mantswe ana kaofela hobane ha se motho. Mehopolo ya hae e fapane le ya rona, ditsela tsa hae di fapane le ditsela tsa rona. Mme taba eno e etsa hore tsela eo re shebang dintho ka yona e fetohe. Ke a tseba ke ne ntse ke koka le ntate Moribe haufinyane mona ka taba ya sehloho hore na ebe re ka se beha ka tsela ya mofuta ofeng, empa ke a kgola ha re se re hlalosa ditaba tsena tsa rona, o tla utlwisisa hore na mohlomong hobaneng sehloho seno re le ra se fetola. Mme ke tla batla hore re nne re qopetse mantsweng ano hape, hobane ka nako e nngwe ke re ho batho Modimo ha se motswallao, kapa Modimo ha se mmateo, kapa Modimo ha tswe motseng wa hao. Hobane ka nako e nngwe rona tsela eo re etsang dintho ka yona, re batla ho kenyelletsa Modimo le mererong eo yena e leng Modimo a senang kgahleho ho yona. Ke tlo etsa mohlala fela, hona le batho be leng hore hona jwale ba hlouwe ke batho bao ba sa ba tsebeng ka lebaka la hobane fela ba qabane le metswalle ya batho ba. O fumana hore jwale ka ha mohaisane re batla re sa qellane, re sa utlwane, bohle ba mpotapotileng ke tlo ba nyenyeletsa hore ba qetelle ba hloile mohaisane. Motho yo e leng sera ho nna ha ke mo lakaletse katleho, mme jwale ke lebelletse hore le Modimo ka tsela e tshwanang a se ke be a hlonolofatsa motho a jwalo. Mme Modimo o na le tsela ya hae ya ho etsa dintho hore bona batho bao be o sa ba rateng, bona batho bao ba e leng dira ho wena, Modimo o na le tsela ya hore a ba hlonolofatse ka nako engwe. O fumane hore motho yane e leng hore e sale le qabana le yena ke enwa o haha ntlo e ntjha, motho yane e sa lo qabana le yena ke enwa wa nyalwa kapa wa nyala, motho yane o sa lo qabana le yena ke enwa o ba le bana, lelapa la hae le atleha, wa nyollwa mosebetsing. Ko o fumane hore dintho tsena tse re ka reng ke tse ntle kaofela di ntse di mo etsahalla, mme ka bomadimabe ka nako engwe wena o le motho di sa o etsahalle dintho tseo, hobane ditsela tsa Modimo tsona di dula di fapane le ditsela tsa rona. Ka nako engwe ke ipotse hore na ebe motho ya bitswang Uria a ileng a bolawa ke Tafita nakong ya tsoho ya bafu ha re phapha, jwale a bona hore Tafita ke enwa o sa butse le yena lehodimong, na e tla ba boikutlo bo jwang? Motho e kang Stefane nako eo a qetelang ho tlepetswa, ho na le ntho a ileng a e bona ka pela sefahleho sa hae. O ne a bona motho a bitswang Saule a tshwere diaparo, jwale batho ba neng ba sebeletsa Saule kapa Saule a ba etelletse pele e le bona ba ntseng ba tlepetsa Stefane ka majwe. Mme haeba motho ya bitswang Saule ya tummeng ka lebitso la Paulosi o ile a qetella a phetse bophelo bo re balang ka bona
Stefane a se a hlokaetse ka a shwele. Nako eo Stefane a tswang bafung ha bona Saole, ke a ipotsa hore na maikutlo a hae e ne tlo tla ba a mofuta ofeng. Empa ke rata ntho eo Stefane a entseng, ha ka ba tadima ho Saole, ebile o ile a kopela batho bana tshwarelo, hobane tshepo ya hae ntse le hore ka le leng la matsatsi Saole o tla fetoha. Mme Modimo o ne a tseba le ha tlweletse Saole a tlepetsa mohlanka wa hae ka matla, o a tseba hore o tla sebedisa Saole nakong e nngwe e itseng, yena eno ileng a tuma ka lebitso la Paulos. Mme rona re qetella re nka ditaba ka tsela e fosahetseng kapa e fapaneng, hobane re sa bone morero wa Modimo ka batho bao mohlomong re lakatsang ho ba etsa hampe, kapa bao re lakatsang hore Modimo a ba etse hampe le bona. Ko wa fumana hore ka nako nngwe motho a le qabane e ka re o ka mosua jwale ha ona monyetla, batsa motho e mong a ba rapelle motho eo hore a hlaelwe ke bomadimabe bo bong bo itseng fela, ebe ha bo mo hlahele. Mme hangata o tlo fumana hore motho eo sa mo rateng nako eo a tleyang pelo ena ya hao ya bohloko le ho feta, ebile o bua Modimo a lane fe. Mme ka nako e nngwe e tlile motho enwana ke hobane o entse ntho tse bohloko sa mo qala le ho mo qala, empa Modimo yena wa tseba hore na nako eo a ntseng a tlisa motho morero wa hae ka nqane na ke o feng, hore ha ke kgahlwe ke lefu la moetsadibe, empa ke rata ha moetsadibe a ka sokoloha, e le hore morero wa Morena Modimo ka motho enwa ke morero o motle. Wena ka ha ke sera sa hao, morero wa hao ke o mobe. Mme nako eo o lekang ho lwantshana le morero ona Modimo, kapa o leka ho kenya Morena Modimo ditabeng tsena tsa hao, e tlo hlaya ka ke Morena Modimo a sa o rateng, hobane fela o batla ho mo kenya diplaneng tsa hao, o batla ho mo kenya meralong ya hao, o batla ho mo kenya disueng tsa hao le motho yane. Ke ka ho Morena Jesu a tla re ho rona, ratang bao e leng dira ho lona, mme ha re etsetsa mohlala ka Modimo hore o nesetsa pula ba babe le ba lokileng, o tjhabisetsa letsatsi la hae ho ba kgopo le ba lokileng ka tsela e tshwanang. Mme Morena Modimo o batla hore re tshwane le yena, mme o tla ithuta hore nako eo qalellang ho rata sera sa hao, wa fola le wena ka hare, hobane ke morero o e leng wa Modimo. Re se ke be ra batla ho etsa hore Modimo ka ha jwale re na le dira tse itseng re mo kenye cycle-eng eno ya rona. Modimo ha a sebetse ka tsela eo, Modimo ditsela tsa hae di fapane le tsa rona. Modimo ha a tswe motseng o rona re tswang ho ona, mme re tlameha ho mo ananela e le Modimo. Ke ka ho mmina thoko e mong ha bua a tla re le mo tsebe ke Modimo, ke mmupi wa dintho tsohle, matjhaba marena bafo pela hae e ka re le hole. Ha tswela pele hore wa laya wa kgalemela, ho se ya ka mo fetolang, wa phedisa wa timetsa, o etsa ka moo wa ratang, ke Modimo. Mme ha o ka ananela taba hore ke Modimo, mme wa tseba hore na o ntse a etsang, o tla qalella ho phela bophelo bo monate, o tla qalella ho bona dintho ka tsela e fapaneng. Mme taba ena ya ho ferekanya ha ditsela tsa Modimo ha ya etsahalla rona re le bang, le batho ba ntse ba le teng ka ona ka hara Bebele. Tsela eo Modimo a etsang dintho ka yona e la nna ya ba ferekanya. Mohlolo o mong re ka etsa mohlala fela ka motho ya bitswang Petros. Petros kgaolong ya 21 ya buka ya Johanne, ke a kgola ke temana ya 20 ho isa ho 22 ha re ke re shebe fela hanyane. E re Petros ha reteleha a bona morutuwa eo Jesu a mo ratang a ba letetse, ke yena ya neng a itshetlehile sefubeng sa Jesu a ba le dijong tsa mantsibuya, ya neng a re, Morena ya o yekang ke mang? Petros ha bona eo a re ho Jesu, Morena eo o tla fella kae? Jesu a re ho yena, ha ke rata hore a phele ho fihlela ke kgutla o tshwenngwa ke eng? Wena ntatele. Mme molaetsa wa rona kgubu ya yona e hona mona hore latela Morena Jesu, se ka batla hore yena a o latele, ya ka moo yena a batlang hore ho etsahale ka teng, e seng ka moo wena o lakatsang ka teng. Mme taba ena ke tena ke e hlahisa tjena hobane ha o ka ithuta hantle ditaba tsa banna bana ba babedi, e leng Johanne le Petros, o tla ithuta hore ke batho ba neng ba batla ba qothisana lehlokwa ka dintho tse ngata haholo, ya hore na ya ratwang ke Jesu haholo ke mang, ya hore na ya haufinyane haholo le yena na ke mang. Ko tlo ithuta hore le nako eo Jesu a neng a tsoa bafung, batho bana ke bona ba neng ba matha ba le babedi. Taba ena e ngotswe ke Johanne, mme ya re nako eo ba atamelang lebitleng, ya ba Johanne o fihla a siya Petros ka lebelo ho ya mane lebitleng. E hlile ne le batho bane ba dula ba qothisana lehlokwa tjena
hore na hantle ya batlang a le betere na ke o feng. Mme ke dintho tse ntseng di etsahala le metseng eo re phelang ho yona, ke dintho tse ntseng di etsahala le ka malapeng a bo rona hore na ya batlang a le betere na ke o feng. Dikolong tseo re di kenang metswalleng ya rona, ya batlang a le betere na ke o feng. E ka se le kerekeng e ntse le taba e jwalo fela. Mme taba eno ya hore na ya betere ho feta e mong ke mang, e qetella e etsa hore re be le bora e mong ho e mong le ha bo ipatile re sa bone hore na ho etsahalang ka bona. Ditaba tsena tseo re balang ka tsona ke ha Morena Jesu ana qeta ho jwetsa Petrus hore Petrus o tlo hlokomele hore ho na le tsela o tla o shwa ka yona, tla re ha o so tsofetse mong o tla o isa kwana o etse ko rona mo yetsa ditaba tse seng monate tse tlo tla di mohlaela. Empa wele ka ha Petrus o nana le enwa eo a qutisanang le hlokwa le yena, o botsa Morena Jesu hore eo yena hantle o tlo fella kae. Mme ke dipotso tseo hangata rona re ipotsang tsona ka bahaisane ba rona, ka ba re qutisanang le hlokwa le bona, haholo ha re bona dintho tsa rona di sa tsamaye hantle. Re tla be ntse re botsa potso ra e khona modimo, motho eo yena eo re sa utlwaneng hakale o tlo tla fella kae. Empa Morena Jesu ho yena, wena ntate, motho o hanga mo tlohella hore a phele, a ke wena ke tse o tlo shwa, motho o hanga mo tlohella hore a phele o tlo kwatiswa ke mo. E le hore taba ena e re dintho tse o hlaelang le haeba di sa hlahile bahaisane ba hao, o tlameha hore o nwananele hore ke thato ya modimo hore be dintho tse jwalo di ntse di etsahala. Hobane wa tseba hore na wena se molemo bakeng sa hao ke se feng, le motho ya ne mong se molemo bakeng sa hae na ke se feng. Mme Petrus ha na ka focusa bophelong ba monna enwa ya bitswang Johanne, o na tlo qetella lahletswe ke ho bona Morena Jesu le ho fetoha ha semelo seo e leng sa hae. Ke ka ho Morena Jesu a re tlohella motho yane, wena etsa jwang, wena ntatele, hobane tseo ke di etsang ke tse nepahetseng. Ha se yena fela, mohlala o mong ke wa Johanne Mokolobetsi. Johanne Mokolobetsi nako eo Jesu a tlo kolobetswa, o fihla a phatlalatsa hore enwa ke mora Modimo. Le pele batho bohle ba tseba, ona fuwe nyenyeletso ke moya o halalelang hore ke yena motho wa pele wa o tseba hore enwa ke mora Modimo. Ke yena ileng a respond kapo a tlala morolo nako eo a bileng a ntseng a le popelong maleng a mmae, nako eo Maria a fihlang yaba wa tlola le ka hare ho Elisabeth hobane a sa ntsa tseba hore na enwa ke mang. E le rona tseba Jesu hantle, empa nako eo dintho di mo fetohelang. Ke batla re ke re bale bukeng ya Matthew kgaolo ke ya 11, Matthew chapter 11. Re ke re tla re utlwa taba ena hantle, mohlomong re tla le temaneng ya boraro mono, re tla theoha hanyane ka yona. Matthew kgaolo ke ya 11. Re tle re qale mohlomong ho ya bobedi. E re Johanne ha le tronkong a utlwa mesebetsi ya Kriste, ya ba o romela barutuwa ba hae ba babedi ho Jesu. A re ho yena, ana ke wena ya boletsweng ha thwe o tlatla, kapa re sa lebeletse e monna. Re tle re hlokomela hore motho ene le motho a tsebang Jesu hantle, mme ntho e etsang hore a qetelle ya botsa hore na eo e santsane le yena. Temana e re ke ka lebaka la mesebetsi eo Kriste a neng a etsa. E hlile ka nako e nngwe mesebetsi eo Modimo a e etsang, re na le hore re ipotse hore na e santse e le Modimo kapa re lo ipatlela medimo e meng. Ke ka ho motho enwa a botsang hore haiko ha ke sa utlwa jwale, na e ntse le yena kapa re lo batla e mong. Ha re fetele temaneng ya bone, Morena Jesu ha araba hore, Jesu a araba a re ho bona, yang le tsebise Johanne tseo le di utlwileng le tseo le di boneng. Difofu di a bona, dihlotsa di a tsamaya, ba lepere ba ntlafala, ba thibaneng ditsebe ba utlwa, bafu ba tsoa, mme mafutsana a bolellwa efangedi. Temana bo tshelela e re, ho le hlohonolo ya sa tloka a kgoptjwa ho nna. Taba ena mmuhi ya thasellisa, hobane batho bana ba rongwe ke Johanne ho Jesu. Ha ba fihla ho Jesu, ba re motho enwa o itse o botsa hore na o yena kapo ha o yena. Re tle re hlokomele hore ka nako eno Johanne o tronkong, Johanne o amana le Jesu ka madi. Jesu ha so ile ha ile hangwe fela tronkong, empa o ntse a hlonolofatsa batho ka ntle ka mane. Ba kulang ba fola, mme ha bana ba kulang, hona le ba kutsing ka lebaka la mesebetsi ya bona e meng, hona le ba kutsing ka lebaka la botawa ba bona, hona le ba kutsing ka lebaka la bohlola ba bona, hona le ba kutsing ka lebaka la ho utswa ha bona, hona le ba kutsing ka lebaka la dintho tsohle tse mpe tseo ba neng ba di etsa, ho ja hampe ha bona.
mme batho bana hangata ke batho ba neng ba sa re letho ka Modimo. Ke ka hoo taba ya pele eo Jesu a neng a isa haholo ho bona e ne le efankgedi, empa mohlankeno ya Modimo ya tshepahalletseng Jesu ke eno o tlohelletswe toronkong. Mme taba eno ile ya tswela pele ho fihlelletse hlooho ya hae e kgaotswe toronkong mono Jesu a sa tla hohang. Mme ke sure hore itse ha sheba taba ena a utlwa ipotsa hore na o sebetsa ka tsela mofuta ofeng, o ntse a hlonolofatsa batho ka ntle ka mane. Batho bona bano ba yang hampe ka ho fetisisa, batho bona bane ba e leng dira tsa efankgedi yona ena eo a e rutang, ke yane mane o ntsa fodisa bona batho bano, o ntlohelletse nna ke le toronkong hantle ntse le yena kapo ke batle e mong, empa e le bomadimabe fela hore rona re le batho nako eo re hlokomelang dintho di le jwalo re batla e mong. Re ikela mathueleng, re ikela ho bo sangoma, re ikela ho bana ba di-Facebook ba dinomoro ba tla re jwetsa dintho, re ikela ho ba balang diatla hohle moo re ka yang teng hobane jwale re utlwa ekae ka re Modimo enwa ha e sa le yena. Empa Jesu o re tsamayang le lo mo jwetsa tseo le di boneng le tse le di utlwileng, mo jwetseng hore ehlile ke ntse ke hlonolofatsa batho ba, mo jwetseng hore ehlile bahaisane ba ntse ba le matlo a maholo, mo jwetseng hore bana ba bona ba ntse ba tleya dikolong ha enwa yena ba hae ba ntse ba sa tleng, mo jwetseng hore ehlile ntse le nna mme go lehlohonolo ya ke keng a kgoptjwa ka lebaka laka, hobane ditsela tsa Modimo ke tla nne ke phete hore di fapane le ditsela tsa bona. Mme taba ena bakeng sa hore Johane a kwate ha e utlwa o ile a leboha, mme taba eno ya ho leboha ke yona ileng ya qetella e tlisitse bomantswe a tshwanang le ya hore yena a phahame nna ke kokobele, nako eo barutuwa ba hae ba tlang ho Johane ba re jwale bona ntsa kolobetsa etsang ka lebaka leno la ho tshepa Modimo fela Johane o la itlohella ho hlooho ya hae e be pong, hobane Modimo o ne a tseba hore na qetellong ena o lebelletseng. Taba ya qetelle ke lakatsang hore nke ke bue le wena mmuhi ka yona hae mono le hohle moo o shebelletseng ditaba tsena o le hona teng o di mametseng o le hona teng, ke taba ena e hlahang ho Nyumere kgaolong ya 23 temana ya 19, Numbers chapter 23 verse 19. Ha ke tlo e bala empa ke tla e araburetsa fela, e reng Modimo ha se motho ebile ha se mora motho hore o etse leshano. Ho na le taba e nngwe ke neng ke e bona Facebook mona motho e mong a e postile o re ka nnete ha re bue nnete batho ba heso enwa ya re tshepisitseng hena ka nnete ha tshepahala. Jwale be potso ya ka ke hore na ebe ya o tshepisitseng ke mang, hona o tshepisitse eng? Hobane Modimo eo ke mo tsebang yena ha ka ba etse leshano. Hangata re na le ditebello tseo e leng tsa rona ka hore na Modimo ke mang o tlameha a sebetse jwang, mme hangata ditsela tseo rona re nang le tsona ka hloohong ha se tsa hae, mme nako eo re phoqehang ka lebaka la ditebello tseo re nang le tsona ho Modimo, re kwatela Modimo re be re nke le Modimo ya senang nnete, empa e le rona ba senang nnete. Nna Bebele eo ke e balang ke ya Modimo ya ileng a tshepisa hore mahlomola ya lokileng a mangata, empa Modimo qetellong o tla montsha hona kaofela. Modimo ya tshwanang ya ileng a boloka bophelo ba Daniele le Shadrake le Meshake le Abednego e ntse le Modimo ya tshwanang ya ileng a tlohella mohlanka wa hae Isaiah hore ba mo sakge ka sakga ke motho ya bitswang Manase. Modimo ya tshwanang ya ileng a hlonolofatsa Abrahama le Lota le Jobo e ntse le Modimo ya tshwanang ya ileng a tlohella Jeremia e ntse le mofutsana. Modimo ya tshwanang ya ileng a boloka bophelo ba bahlanka ba hae e ntse le Modimo ya tshwanang ya ileng a tlohela bophelo ba mora wa hae a leketlile sefapanong, hobane o a tseba hore na ena o etsang. Ke ka ho ke tla kgutlela mantsweng a nang mmina thoko a reng re mo tsebe hobane ke Modimo, ha se mmate a rona, ha se mokgosi ya rona, ha se motswallo wa rona eo re ka mo hulang ka nko. O a tseba hore na o etsang, ka nako nngwe re feta ho tse bohloko ke nnete, empa Modimo a tseba hore na o etsang. Ditsela tsa hae di fapane le tsa rona, mme le ha re sa utlwisise hona jwale ho na le letsatsi leo re tla utlwisisa hore na hobaneng dintho tse ding di etsahala, hobane fela e le Modimo, e le hore Modimo ha ka etse leshano, mme re tle re tsebe hore le ditshepisong tsa hae o ntse a eme a le jwalo, mme hara ditshepiso tsa hae ke hore mathata a tla ba teng. Ke ka hoo mopesa le matla re le ha nka feta kgohlong ya moreti wa lefu nkeke ka tshoha bobe le ha bo le bong, hobane o na le nna, ke hobane ho na le dinako tsa hore re tle re fete hona teng, mme o lebelletse hore re fete e le ho lokisa
dimelo tsa rona. Ha re tlohelleng ho sheba hore na dira tsa rona ho etsahalang ka tsona, hobane Modimo ntse ka di atlehisa eba ya re kwatisa taba eno. Ha re ba rateng jwale re shebeng ho Jesu, re lateleng yena. Ha re tlohelleng ho ba le ditebello ka hore na Modimo o tlameha a be jwang, a treat-e batho jwang, beo rona re ba treat-ang ka tsela ya mofuta ofeng. Ke Modimo, ha se motho. Ha re utlwisiseng taba eno, le hore ntho enngwe le enngwe a e etsang, o e etsa hantle. E le mpe kapo e le ntle mahlong a rona. Ke ka hoo Paulus a tla re ha re leboheng dinthong tsohle. Mme o tla leboha dinthong tsohle ha o tseba hore Modimo ke Modimo, ha se motho. Ha re tlohelleng ho ipherekanya, re mo tlohelle a etse mosebetsi wa hae. Mme ke a tshepa hore o tla o hlohonolofatsa ha o ntse o thuisa ditaba tsena. Re qetella ditaba tsena tsa rona ka hore re kwale ka mantswe a thapelo. Ntate Modimo, re a leboha hoba le Modimo ya tshwanang le wena. Re leboha ka ditaba tsena tseo re di utlwileng, ditaba tse monate tse re kgothatsang, tse re tsosolosang, Ntate a leng mahodimong. Ditaba tse re hopotsang hore o Modimo, ha o mmate ya rona, ha o thaka rona, ha o moshanyana wa letsopa a tla nna a be buepereng a theolwe. Rona re tlameha ho ikoba, re ikobele thato ya hao. Le ha e ka ba boima Morena, mmina thoko hore le ha e ka nkimela, dumela ho ntlatsa le ho sitweng haka, o ntshwarele Morena. Re tshwarele moo re ileng ra belaela ho wena, re tshwarele moo re ileng ra batla ho etsa ya tshwanang le rona, ya nahana jwalo ka rona. Re thuse ho amohela o le Modimo, ba rona tla ntlafala. Nna ke thapelo ho etsa le matla a Kristo. Amen. Daddy Ribs. Ntate Thidi, Eya ntate. ruri re boka Morena ntate ka ditaba tsena tse matla tsena. Eya Ke ntate. makgetlo a mangata ao Modimo re o etsang e mong wa rona. Mohlomong ba bang re be re mo etse ngwana rona, re be re mo halefele, re mo halefele jwalo ka mohlanka ka nako tse ding wa rona, hore na hobaneng a entse ka hore le ka hore, kapa a tlohetse boemo bo itseng. Mme ha o ntse o fana ka ditaba tsena tse matla ruri, tse bontshang hore o tlohetse maemo a mangata a batho ba ne ba hopotse hore o tla etsa letho ka ona. Ho fihlela Johanne mohlala o faneng ka ona, hlooho ya hae e ba ya kgaolwa. A sa fumana karabo eo a neng a e lebeletse, a boletswe feela hore malepere a ntlafala, mafutsana a bolelwa efankgedi. Mme ka nnete re leboha haholo ntate. Ha o ntso o bua ditaba tsena, ka hopola ditaba tse hlahang bukeng ya 2 ya Bakorinte, kgaolo ya 4 temana ya 9, ya 8 le 9, e bontshang hore we are hard pressed. Re hlomohile ka nqa tsohle, empa ha re tsele ha re tele. Re a hloriswa empa ha re lahlwe. Re dihelwa fatshe empa ha re timele. Ke hobane Modimo o ntso o le teng ka lehlakoreng la rona, ebile o tsebisisa ka hohle hohle qetello hore na e tla ba efeng. E le hore thato ya rona ruri ke ya ba thato ya ona. O phahame ntate, o itse buka ya Sesotho e mo beha ka tsela e hlakileng hore jwale ha se eo re ka mo supang le ka monwana. Ka rona nka ka nna ka re thato tjena le tjena, hore ke eo le lebitso la hae re sa kgoneng ho le bitsa hobane le sena ditlhaku tse ding. Le jwalo ntate, ke lakatsa hore re leboha Morena ka ditaba tsena tse matla tsena. Babohi hohle moo le leng hona teng, mema metswalle, ba malapa, re tlo utlwa taba tsena tse molemo tsena. Nako e re leng ho yona ke nako e mpe ka ho fetisisa, eo motho e mong le mong a nahanang a ka bua ka Modimo ka tsela eo a ratang ka teng, le ka tsela eo a ithatelang ka teng, le ho bontsha batho Modimo ka tsela eo e ka Modimo o ka bonwa ka tsela e batho ba ithatelang ka teng. Athe o re ke fumanwa ke ba mpatlang ka dipelo tsohle tsa bona. E seng ka tsela ya tlhaloso ya motho kapa eloquence ya motho, empa ka tsela eo mangolo a hae a e hlalosang ka teng. Ka hona ntate,
Re lebohile haholo morena o hlohonolofatse. Ke lakatsa hore ke lebohe le botho la haeso. Re na le ntate Thapelo Letete ka moo ka Pretoria. Re na le ntate Seiswa Mokuditi, ke bona ba ntse ba hlophisa taba tsena di tswele pele ka tsela e nepahetseng. Morena ba hlohonolofatse. Ke etsa thapelo ntate ka mora mosebetsi ona o so o entse. Ntate Modimo ra o boka ra o rorisa ntate. Re leboha ka lentswe la hao le phelang, le fetisang hole ka disabole tsohle tse dutsweng ka nqa tse pedi. O re le kena dikgawanong tsa pelo la ya maikutlo a yona, manonyellong a yona, tlase botebong ba yona. O bile le rona kajeno ntate ho re hlokomedisa hore thato ya rona ke thato ya rona. Empa thato ya hao ntate ke hore malepera a ntlafale, mafutsana a bolelwe efangkgedi. Ke hore mmuso wa hao o tsejwe o tle, ke hore o tsejwe ke batho bohle, ke hore re be bang jwalo ka ha lehodimo le le leng. Ra o leboha ke hona ntate. Re itlohela matsohong a hao a jwale, hlohonolofatsa babohi hohle mo ba leng hona teng. Hlohonolofatsa mohlanka wa hao yo mo sebedisitseng motsotsong ona horeng ena ho bua le rona ka tsela ena e ikgethang. Itlotlise ka hohle ntate, re lokisetse mmuso wa hao o bonahalang o so le haufinyane ka tsela e hlollang. Ra leboha ntate, hlohonolofatsa tsohle tse entsweng kajeno ka lebitso la Kreste morena ra rapela, ra leboha ntate. Amen. Amen.